بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 16-гӀа дарс ду вай. Вай севцчера кхидӀа المبحث الثالث عشر, 13-гӀа таллам я 13-гӀа чӀурх. Иза ما يثبت به عقد الإسلام, ислам дин сацош долу белхаш, я ислам дин дехкалуш долу хӀуманаш. Вуьшта аьлча, хьо бусулба хилар муьлха хӀуманца лору, муьлха хӀума дан деза ахь я ала деза ахь бусулба хила бохуш дерг ду цо кхуза довзийта леринарг. Ткъа хӀара чӀогӀа коьртаниг а ду. Бусулба хила хӀун дан деза стаг? Я муьлха хӀумано сацадо хьо бусулба хилар, я хьан бусулба дин чу вар муха хила дезаш ду? Ахь хӀун дича хуьлу хьох бусулба? Бусулба воцучо и бусулба хила дан дезарг хӀун ду цо? И ду цо кхуза довзуьйтур дерг. Ткъа хӀара дуккха лазаме ду, кху хьокъехь нийса боцу цакхетам бахьанехь дуккха боккха эшам бу кху гонахьа лелаш. Я кхачо яцар кху гонахьа дерг ца довзарна. Цу тӀера дӀа дуккха кхидӀа хуьлуш долу питана, вовшийн цӀераш кхоллар, я вовшийн бусулба ца ларар, и дерриге иштта кхидӀа долу питанаш хуьлу хӀокхунах ца кхетар бахьана долуш. Вай академи дешар юкъерчу дарсехь ма-дийццара, и тавхьид бохуш долу Ӏибадат муха дехка дезаш ду, ду-кх цо кхуза довзуьйтуш дерг. Ламаз бохуш долу Ӏибадат муха дехка деза девза вайна, ламаз эцар бохуш долу Ӏибадат муха дехка деза девза вайна, марха бохуш долу Ӏибадат девза вайна, иштта кхидӀа. Амма тавхьид бохуш долу Ӏибадат, и муха дехка деза, оццехь кегало вай дуккха. И кхидӀа долу вай хьахийна дагардина Ӏибадаташ, ламаз, марха, кхидерг, цу дерриге Ӏибадаташкахь уьш муха дехка деза аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш муха доьхкуш хилла, я цо муха лоруш хилла и дехкар бохуш дерг чӀогӀа леррина толлу вай, цунна тӀекхиа, цунах кхета хьовсу вай. Ткъа тавхьид бохуш долу Ӏибадат, и муха дехка деза хьовсар совнах, цуьнга вай хьовсичи, вай кхачо йоцуш лаьтташ дерг, дукха хьолахь болуш болу эшам, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха лоруш хилла и тавхьид олуш долу Ӏибадат дехкар. Нийса цу хьокъехь цуьнан кхетам муха хилла? Цуьнан санна кхетам шен нисбан гӀерташ, цуьнан санна хилийта лууш шен цу хьокъехь болу хьежам, и толлуш верг кӀезиг караво. И кхидолу Ӏибадаташ толлуш доллушехь я и толлушчо а цхьаьна, хӀара тавхьид олуш долу Ӏибадат тӀедаьлча, хӀара ца толлу-кх иштта. И тамашийна болх бу-кх. Ма-дарра аьлча-м, вай дехьа дарсехь ма-дийццара цу академи дешарера, дукхачарна хӀара Ӏибадат ду аьлла цу кепара кхеташ а дац иза. Тавхьид иза Ӏибадат ду аьлла цу кепара кхеталуш дац иза дукхачарна. ТӀаккха цундела и иштта, и Ӏибадат ду аьлла девзаш, я цу агӀора цуьнга хьоьжуш а ца хиларна тӀера хетарехь хир ду, хӀара хӀума иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хиллара, цуьнан ма-хиллара кхетам, цуьнан ма-хиллара хьежам беза суна хӀокху хьокъехь аьлла, цу тӀе кхиа гӀертар. Дика дӀа ойла йича-м, и Ӏибадат ду аьлла кхеташ ца хилча а, и девзаш ца хилча а, тӀаккха хила дезарг дара бусулба стеган я хила езаш йолу ойла яр Ӏибадат дацахь, динах хӀума дай иза лахара. ТӀаккха динах хӀума далахь, цу динах кӀезиг шен мах болуш долу хӀума и ца хилча. Цу хьокъехь и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хиллара кхетам, цуьнан ма-хиллара хьежам, цуьнан ма-хиллара ойла, цо ма-ларрара хӀара дехкадалар я хӀара дохар, цига бехказло ялахь я и ца хилар, иштта хила деза иза аьлла, цу кепара талла дезара-кх иза. Къемат Ӏибадат аьлла и ца девзича. Делахь и доцуш дерг ду-кх вайна юкъахь. Мел чӀогӀа и хила дезахь а, доцуш дерг ду-кх иза. Кхидолчу хӀумангахь, массо а хӀумангахь а, массо а Ӏибадатехь а, хӀара пайхамар ма-дарра хила дезаш, пайхамар муха дина хьош ладугӀуш хуьлуш шен доллушехь а, хӀокху тавхьид, Ӏакъидат кхетам тӀедаьлча, кхузахь дерг ца толлу-кх иза. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хиллара, цуьнан ма-хиллара хьежам, кхетам беза шена. Цуьнан муха хилла кху хьокъехь кхетам аьлла, и ца толлу-кх, дӀогахь кхидолу Ӏибадаташкахь деш долу хӀума пайхамар ма-дарра ца дича, бидӀат ду иза бохуш. БидӀатаца нах бехке беш верг цхьаьна ца хуьлу-кх шен Ӏакъидатехь долу бидӀат гуш. ДӀогахь стаг ламазехь, пӀелг, куьг, ког дилларехь, масала, деш долу бидӀат, и гуттар а аьттох доллушехь, и бидӀат го дуккханна, амма цул а дуккхох долу Ӏакъидатангахь шегахь долу бидӀат, и бидӀат ца го. Ӏакъидат кхетамехь шегахь долу бидӀат, иза хаа а ца ло. Я цу бидӀатан таллам а ца бо, ванах, хӀара а дуй теша и бидӀат аьлла. ХӀан-хӀа, дац бахахь, тӀаккха пайхамар хилла болу кхетам хила безаш бу-кх иза. Балахь, тӀаккха схьабалабе меттиг, пайхамар кху хьокъехь иштта бара кхетам алий. Схьабалабе нийса цхьа меттиг, шолгӀа меттиг вай беха а ца боьху хьуна. Нийса цхьа меттиг схьабалабе, хьайна мел луъу хьадисаш кегадай, хьайна мел луъу сират талли, цхьа меттиг балабе, нийса цхьа меттиг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллахӀ аьлча стагера ширк даьлча я керстанал даьлча, цуьнан бехказло а ца луш, цуьнан такфир дина, цуьнан хьукм дина, и динах араваьлла аьлла, цуьнан тӀе мухӀар тоьхна шегара цхьа меттиг балабехьа. Нийса цхьа меттиг буьйцу вай. Бац. ТӀаккха и бало иштта меттиг боцуш, хьо и кхетам болуш хилча, хьо иштта и бехказло яц бохуш, и хьукам деш а хилча, пайхамар диний иза? Ца дина. ТӀаккха хӀун хуьлу? Догахь пайхамар ца динчу кепара ламаз дича хӀун хуьлу? БидӀат хуьлу. Пайхамар ца кхаьбчу кепара марха кхаьбча бидӀат хуьлу. Пайхамар ца деллачу кепара сагӀа делча бидӀат хуьлу. Пайхамар ца хьахийначу кепара Дела хьахийча бидӀат хуьлу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхидӀа деха. Хьо меттехь, хӀинца оцу вай дагардиннарш, царел лакхара долу Ӏибадат, тавхьид, Ӏакъидат ду. ХӀокхахь хӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хилла болу кхетам, цо ца лелийна долу хӀума цу Ӏакъидатангахь хьо лелош хилча, и хӀун хуьлу тӀаккха? Иза ца хуьлу иза бидӀат тӀаккха? Дукха чӀогӀа хуьлу-кх, мелхо а оцу ламаз, марха, кхидолчуьнгахь хуьлуш долчу бидӀател а кхераме а долуш, цул а лакхара а долуш, цул а доккха а долуш бидӀат хуьлу-кх хӀокхахь дерг хӀинца. Кхетамах доьзнарг, Ӏакъидатах доьзна долу бидӀат, иза ду Ӏибадатах, кхидолчу Ӏибадатах доьзначул а доккхох, цул а чӀогӀох кхераме ду. Ткъа и бидӀат гуш стаг атта ца караво хьуна. Цу бидӀатах кхечу стаг атта ца караво хьуна. Дало цхьа а хӀума доцуш цу хьокъехь, нийса цхьа меттиг бийца меттиг боцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бехказло ца лора, цо ца еллира и бехказло, ла илаха иллаллахӀ аьлла а волуш стагера. Ширк ма-деллан, я керстанал ма-деллан, Делера цхьа хаам беана, Делера вахью хилла меттиг йоцуш хӀокху хьокъехь. Пайхамара цуьнгара, цу адамера ширк ма-деллин, керстанал ма-деллин, цо хьукм дира цуьнан, бехказло ца елира цо аьлла. Бало нийса цхьа меттиг боцуш, мелхо а бало меттиг и бехказло цо елла. Ширк даьлла, пайхамар цунна такфир ца дина. Куфралла даьлла, пайхамар цунна такфир ца дина. ТӀагӀут агӀо долу куфралла доьжна, пайхамар цунна такфир ца дина. Иштта меттигаш буй аьлча, дукха чӀогӀа бу-кх. Вайн дехьа церах цхьацца меттиг бан беара-кх. ТӀаьхьа тӀе вай далилаш бохуш долчу хӀуманна тӀе кхочуш дохку, герга хилла доьлху, цу тӀе кхаьчча цигахь кхин вайн схьа а догӀур ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ла илаха иллаллахӀ аьлла а волуш, цул тӀаьхьа цуьнгара ширк я керстанал даьлча, хӀинца цуьнан бехказло а ца юьтуш, керста ву хьо аьлла цуьнан хьукм дина бало нийса цхьа меттиг бац, мелхо а нийса бӀостанехьчун бу бало меттиг. Муха аьлча, ла илаха иллаллахӀ аьлла а волуш стагера ширк я керстанал даьлча, пайхамар цуьнан такфир ца деш, мелхо а цуьнан бехказло йитина. Цуьнан кафир ву аьлла хьукм ца дина, иштта меттиг буй аьлча, дукха чӀогӀа бу-кх. А цо и хьукм дина меттиг буй аьлча, цхьаллиг цхьаъ а бац. Бала бехьа бу бохучо цхьа меттиг, нийса цхьа меттиг. Цкъа а балур бац. Цкъа а цхьана меттера балур бац. Бала бахьа нагахь, вай къер ду хьуна ваьш мел дуьйцучун. Цхьа меттиг балур бац. Делера хӀокху хьокъехь хаам боьссина, цхьана хьукм дина иштта меттиг боцуш. Стаге ширк делина, хьо кафир ву хӀинца, хьо мушрик ву хӀинца. Керстанал делина, хьо кафир ву хӀинца аьлла. Цо хьоллехь, цу ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнгара, цу тайпа дерг даьлча, хьукм дина, цхьаллиг цхьа меттиг бац. Балош болу меттигаш муьлхаш бу аьлча, Ӏилман агӀо ца йовзуш, Ӏехабар эр ду-кх вай. И Ӏехош. Царна цакхетам кхуллуш, церан хьекъалш кегош, балош болу меттиг муьлхарг хуьлу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла а воцуш, бусулба дине веана а воцуш, бусулба хилла а воцуш, пайхамар къобалвина а воцуш, стагана пайхамар дина долу хьукманаш дуй, цу меттигашна масалш даладо. ХӀокхахь пайхамар такфир ца дира къурайшашна, пайхамар такфир ца дира Абу ЖахӀлан, пайхамар такфир ца дира Абу ЛахӀабан. ХӀинца иштта дӀадагардехьа хьайн Абу ЛахӀаб, цуьнан зуда, цуьнан кӀентий, йоӀарий, цуьнан девежий, ненижий, шабеший, цхьа дестош, и хӀума цхьа доккха деш, дуьйцуш ду иза. Пайхамар къурайшаш такфир дира аьлча хьайна масала долуш дара, цу юкъара бара уьш берриге. Амма и хьуна цхьа доккха ду моттуьйтуш, цхьа ша кел-кел хӀума олуш ду моттуьйтуш. Хьуна девзаш ца хилча, цо хӀара хӀора цхьацца мел йоккха хьуна цхьа дуккха а ма хеталой уьш. Къурайши аьлла, юха цул тӀаьхьа цу къурайши тайпанах мел хилларг ша-ша цӀераш йохуш хьуна хьан багарбича. Дика ду, дира пайхамар Абу ЖахӀланна, цуьнан ненишан, дейишан, йоӀ-кӀантан, иштта кхидӀа а масала дина хуьлуьйту вай. Амма уьш бара уьш берриге. Уьш ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу баьхкина, тӀаккха цаьргара ширк даьлла, пайхамар царна бехказло ца луш такфир динера, я уьш ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу баьхкина а бацара. Муьлхарг дара дийцахь цкъа дуьххьара. Ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу баьхкина а бацара-кх. ТӀаккха ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу веана а воцургий, и ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дине веанаргий, хӀара шиъ и цхьана тӀегӀан тӀе вуьллу аша? Вуьллу цара. Ислам дино-м вилла йиш яц цкъа а, я пайхамар кхетамо а ца виллина, асхьабийн кхетамо а, Ӏилмано а цкъа а хилла йиш яц, ла илаха иллаллахӀ аьлла воцургий, и ла илаха иллаллахӀ аьлларгий цхьатерра дӀа муха хӀотто? Муха, мичара баьлла и кхетам? И бидӀатийн кхетам мичара баьлла? Ӏилма оьшуш хӀума ма дац оцунах кхета. Ӏилма довза оьшуш даккхий хӀуманаш ма дац. Ванах, ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и ца аьлларг цхьатерра муха хир ву? Ца кхета хӀун ду цигахь? Ца довза, тӀе ца кхиа хӀун, муьлхха хало йолуш хӀун ду цигахь? Цхьа хӀума дац. Цхьатерра хила йиш яц. Ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и аьлла воцург. ХӀара ла илаха иллаллахӀ аьлла воцчун шен бакъонаш ю цуьнан хьукм дарехь. И ла илаха иллаллахӀ аьллачун шен бакъонаш ю цуьнан хьукм дарехь а. Мичара даьлла вайна иза а тӀаккха? И Дала лардойла, и дерриге а цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхетам тӀера, цо лелийначу тӀера схьаэцна доцуш хӀума леладарх, кхетам хиларх, цу тӀера схьаэцна-кх вай иза. ХӀара шиъ меттиг екъар, им цхьа кхетам кхуза ца бийча а кхета дезаш дара, могуш хьекъал долчун, ла илаха иллаллахӀ аьлла ислам дин чу веанаргий, и аьлла воцуш ислам дине веана воцургий цхьатерра ваций, и шиъ цхьатерра вуса ца везий, могуш хьекъал долчун муьлххачунна а кхета дезаш дара, им кхин цхьанна вай ца хьежча а. Делахь а, и иштта кхетна а ца дуьйш, вай кхин тӀе, вайна хӀокху хӀуманна масал, хӀара хӀуманна бух цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначу цуьнан дахарера схьаэцна-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаре вай хьовсича, цо цу адамашца лелийна йолчу юкъаметтигашка вай хьовсича, вайна цигахь карадоккху, цигахь карадоккху вайна, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла илаха иллаллахӀ аьлла а воцуш, ислам дине веана воцучуьнгара керстанал бохуш йолу агӀо цуьнгара нис ма еллехь, хӀинца хӀокхахь ислам дин цуьнан дӀа ма хазийтинехь, кхуза кхин къамел дац, цхьа хӀума дац, цхьа бехказло яц, кафир ву иза. Иштта дина пайхамар. Амма и ла илаха иллаллахӀ аьлла ислам дин чу веанчуьнгара, и керстаналли, ширкалли хӀума цуьнгара даьлча, цуьнан билгал дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масал даладо вай. Дуьххьара дин нахана дӀакхайкхо пайхамар волалуш, Сафа лам тӀе хьала а ваьлла, къурайши тайпанашка цо схьа а кхайкхина, царна ша Дала ваийтина пайхамар хилар царна дӀакхайкхийча, хӀинца цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша пайхамар хилар, ислам дин ду-кх цо хӀинца царна дӀакхайкхош. И пайхамар хилар хӀинца и къобал ца дар, цӀена керстанал дац иза? Ду, шеко йоцуш. Дика ду. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхайкхадо, хӀара ла илаха иллаллахӀ аьлла боцуш болу, ислам дине хӀинца а баьхкина боцуш болчу нахана ша пайхамар хилар. Царна юкъара масална вай схьалаьцча, Абу ЛахӀаб олу-кх: «تبا لك سائر اليوم», хӀаллак хуьлийла хьо таханчул тӀаьхьа. «ألهذا جمعتنا», кху хӀуманна гулдина дара ахь тхо, олий. Абу ЛахӀаб и дешнаш оллушехь, цуьнан хьукм билгалдо. Цуьнан хьукм до и керста хиларца. «تبت يدا أبي لهب وتب». Абу ЛахӀаб, цуьнан ши куьг хили хӀаллак, олий. И ислам дин шена тӀекховдийча, и пайхамар хилар, и къобал ца дар, и дара-кх и керстанал. ХӀинца мила вара и Абу ЛахӀаб, и кхин цига схьагулбелларш, и ла илаха иллаллахӀ аьлла боцуш, ислам дине баьхкина боцуш болу нах бара-кх. Царна пайхамара ислам дин хӀара ду шуна аьлла, дӀакховдий, дӀахазийти церан леррина. ДӀа ма хазийттина, и тӀе ца лаьцнарг а меттехь кафир ву, мушрик ву аьлла хьукм ди Къуръано а, пайхамаро а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А меттехь хьукм ди цуьнан. Кафир ву иза, мушрик ву иза аьлла. Дика ду. Даьлларг хӀун дара цаьргара, и хьукм царна дан? Керстанал даьллера. Ва керстанал доллушехь цхьа а бехказло ца юьтуш, пайхамар хьукм ди царна, дера дика бӀаьрга негӀар дӀа ца тухуш. Бехказло яла ца елла, ца яьлларг цхьа бехказло ца елла. Ерриге бехказло мича тӀехь кхачош ю? Ислам дин дӀахазийтина пайхамар церан лергашна? Хазийти. ТӀелецина, ца леци, кафирш ду-кх шу. Мушрикаш ду-кх шу. Чекхдели а меттехь, кхин къамел дан а дац. Кхин цхьа ловзар дац, кхин цхьа хьийзор дац. Кхин цхьа кхетти, ца кхетти, цуьнан иштта вари, важа вуьшта вари, хӀара тӀекхиъни, важа ца кхиъни, цхьа хӀара Ӏилма долуш вуй, ваций, цхьаллиг цхьа хӀума дац. ДӀахезина ислам дин, пайхамар ву со, пайхамар къамел. ДӀахезина, хези, тӀелецина, ца леци, хӀун ду иза? Куфралла ду, кафирш бу-кх уьш тӀаккха. Вана хӀара хӀинццалц вай мел дуьйцуш долчун бӀос дерг дац тӀаккха? Дера даций? И даций, шолгӀачу балхе хьовса вай. ХӀинца хӀара вай дийцинарг, ислам дин тӀелаьцна а боцуш, и ла илаха иллаллахӀ аьлла а боцуш нахера керстанал даьлча, пайхамар царна муха хьукм дира, бехказло кхин йитира я ца йитира? ДӀахазийтина ислам дин, хӀинца цара тӀе ца леций керстанал дара иза. И керстанал дича, пайхамар хьукм ди царна я ца ди? Хьоллехь ди. ХӀун аьлла? Кафирш бу уьш аьлла. Чекхдели. ШолгӀа агӀо тӀаккха. ХӀинца хӀокхахь кхаьргара керстанал ма-даллара, иштта керстанал долу я ширк долу ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнгара. Хьовса вай тӀаккха. Цигахь пайхамар хӀун дира? Ла илаха иллаллахӀ аьлла ислам дине веана вара МуӀаз. Дела воцчунна сужуд дар цӀена ширк дара. Дира МуӀазо иза. ХӀун дира пайхамар цуьнан хӀинца? Доггахь Абу ЛахӀабара санна, и тӀе ца лацар цийна хьукм дина кафирш, мушрикаш аьлла. Хьукм дирий МуӀазан? Дера ца дира. ХӀун дира? МуӀазе: «ما هذا يا معاذ؟ ХӀара хӀун ду ахь деш дерг, хӀай МуӀаз?» Хаьттира. МуӀазо ша деш дерг, мичара деш ду, хӀунда деш ду, схьадийцира. Пайхамар цунна дуьхьал иза АллахӀ воцчунна дан йиш йоцуш долу хӀума ду аьлла билгалдаьккхира. МуӀазе хаттарш чекхдевлира, цакхетам дӀабелира, кхин цхьа хаттар я цакхетам боцуш, и гӀуллакх чекхделира. А пайхамар цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кафир ву аьлла хьукм дирий? Пайхамар цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца лийча а лийчий, шахӀадат юхадала де аьлла билгалдаьккхирий? Дера ца даьккхира хӀара, я важа а ца дира. И хьукма а ца дира, я шахӀадат юхадала де ца элира, я лийча а лийчий юха тӀе вола а ца элира. Даьлларг, и Дела воцчунна дан йиш йоцуш долу ширк хилар билгалдаьккхина, цуьнга хӀара хӀунда дина ахь аьлла ладоьгӀна, цуьнга шен цакхетам схьа а бийцийтина, цул тӀаьхьа кхин МуӀазе кхин цакхетам болуш, я кхин хатта, цу хьокъехь кхин хӀума а ца дисича, аццехь чекхделира-кх иза. Иштта цунах тера масалш кхин а ду, делахь цхьаьна тӀехь кхачо йо вай. Вайн далилаш юха, далилаш дуьйцуш тӀекхаьчча, цигахь схьадогӀур ду кхин цуьнан масалаш. Амма хӀинца вайн кхета коьрта дерг, хӀара ши меттиг дика тидаме хилла цу шина меттиган. Догахь дуьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ЛахӀабара схьа гулбина, къурайши тайпа схьа гулдина, царна ислам дин кховдийча, цара и тӀе ца эцар керстанал дарий? Дара. И ла илаха иллаллах аьлла боцучарна ша ислам дин кховдийна, цара и керстанал дича, пайхамар хьукам дирий царна, кафирш бу уьш аьлла? Дукха сиха дира-кх, дукха чӀогӀа чехка дира-кх. Дика ду. ХӀинца и ла илаха иллаллах аьлла волу МуӀазера даьлларг а дарий иштта ширк? Шеко яц. Деллахь, цуьнан дирий пайхамар догахь, къурайши тайпана ша ма-дарра такфир я царна ма-дарра хьукм дирий пайхамар, кафир ву хьо, мушрик ву хьо, МуӀаз, ширк дели хьоьгара аьлла? Дера ца дира. Шахадат юха а ца даккхийтира? Ца даккхийтира. Лийча, лийча, юха тӀе вола а ца элира? Дера ца элира. Цуьнга ла а доьгӀна, кхидӀа нийса дерг цуьнан билгалдаьккхина, кхин МуӀазе кӀел хаттар хӀума а ца хилча, ас тӀехь чекхделира-кх. Иштта масал хӀара цхьаъ хилла ца Ӏа, кхин а ду. Кхин а ду, уьш вайн тӀехь схьа а догӀур ду. ХӀинца тӀаккха, муьлха хӀугу вайх, муьлха хӀугу вайх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилча кхетамехь верг? И бехказло луш, и хилар къобалдеш верг, я и бехказло ца луш верг? Я и бехказло хьокъехь керста, бусулба цхьатера лоруш верг, я керстан шен агӀо бу, бусулбан шен агӀо бу? Вуьшта аьлча, ла илаха иллаллах аьлла ислам дин чу веана воцучуьнгара керстанал, ширкал даьлча, цуьнан хьоллехь хьукм деш ду, кафир, мушрик ву иза аьлла. Амма и ла илаха иллаллах аьлла ислам дин чу веанчуьнгара ширк, куфрал даьлча, цуьнан и хьоллехь хьукм деш дац, цуьнан бехказло юьтуш ю, цуьнан билгалдоккхуш ду, цуьнан довзуьйтуш ду. ХӀара вай буьйцуш болу кхетам, хӀара иштта ду бохуш болу вай кхетам, вай кхетаман бух, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и иштта лелийна хилар вай билгал ма-даккхара. ХӀара бу-кх вай бух цу гӀуллакха. ХӀан-хӀа, дац и иштта. Цхьабосса ву и ла илаха иллаллах аьлларг, ца аьлларг, ислам дин чу веанарг, ца веанарг. Цу шинна цхьатерра ширк, куфрал ма-даьллехь, кафир ву аьлла, мушрик ву аьлла, хьукм деш ду бохий цара, масала, боху. Ас кхин хӀума ца баккха. Нисса цхьа меттиг, цхьа масал дала дехьа цу гӀуллакхана баккха. Нисса цхьа масал дала дехьа цу гӀуллакхана боху. А меттигехь бух церан берриге, бух а, церан цӀерпочта а метта соцу. КхидӀа дӀаозо хӀума ца карадо. ТӀаккха тасалуш йолу церан агӀо, Наджди Ӏелам нахий, Китай Ӏелам нахий, хӀокхахь иштта аьлли, догахь вуьшта дуй аьлла, цу агӀор когаш хьакхабуьйлало. Суна ца деза. Суна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьшу. Пайхамар дахарера масал деза суна. Цхьаъ. Шиъ а ца деза суна. Ас айса бохучун масалла, шиъ а, кхоъ а, диъ а дала до хьуна. А суна цхьа масал дала дехьа ахь. И иштта дац алий. Керстана, бусулбана пайхамар цхьабосса, цуьнгара ширк ма-деллина, куфрал ма-деллина, хьукм дина алий. Делера хаам хилла, хӀокху хьокъехь цхьа аят доьссина меттиг боцуш, вуьшта пайхамар, хьоьгара ширк дели, чекхдели хӀара хӀокху меттехь аьлла. ДӀахеде хьан ислам дин аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьукм дина. Цхьа меттиг хила ца беза ванах? Оццул чӀогӀа чӀагӀдина, хӀара пайхамар дин, хӀара доцург бусулба вац бохуш. Кхайкхош долчу хӀуманна дахарера, пайхамар дахарера цхьа масал карда ца деза? Ах хаам дац. Ах хаам дац. Далош долу масалш, дерриге масалша, вай хӀинца билгал ма-даккхара, керста нахаца. Керста нахана тӀедиссина долу аяташ, керста нахана хьокъехь цо дина долу хьукма, керста нах иштта кхидӀа дерриге. Цецбуьйлуш, цхьа деста а деш, цхьа ахь дуьйцург емал а деш, цхьа нах гуттар а цхьа иракарахӀиттор болчу агӀор. Ва пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, такфир ца дира къурайшашна. Ва хьан дехьа гӀазкхишна, американцашна, европашна, массарна а. Хьан боху хьоьга ма де? Уьш ахь кафирш бац бахьа, кафир хьо ву, ас боху хьуна тӀаккха. И такфир ца деш волу масала, ас боху хьуна, хьо кафир ву. Ахь гӀазкхи кафирш бац бахьа, ахь америкахой кафирш бац бахьа, европахой кафирш бац бахьа, китайчу кафирш бац бахьа, хьо ву хьуна кафир, ас боху хьуна хьоьга. Хьан боху хьоьга? Ма де царна такфир. Иштта дира-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайшична такфир. Ла илаха иллаллах аьлла боцуш, дине баьхкина боцуш болу нахана ислам дин дуй дӀахаийтира, тӀе ца лецира, кафирш бу-кх, чекхдаьлла-кх иза. Амма и ла илаха иллаллах аьллачун, цуьнгара ширк, куфрал дели, хӀинца цо цуьнан оцу хьоллехь бехказло ца юьтуш, билгал ца доккхуш, довза ца довзуьйтуш, цуьнан пайхамар такфир дина, цуьнан кафир ву аьлла, хьайн дин юхакалдаккха аьлла, шахадат юхадала де аьлла, цхьа меттиг, бала бехьа цхьа меттиг. ХӀинца хаза дерг хӀун ду хаьий шуна? ХӀара и лазар кхетта болу нах буй, царна юкъахьа хетарехь, цхьа наггахь верг ца хилахь, ван вац хьуна. ХӀинца хӀара ас дуьйцург цаьрца жимма юкъаметтиг йолуш, уьш бевзаш волчун дика кхетар ду, шена гина а хир ду. Царна юкъахь цхьа наггахь верг ца хилахь, ва вац хьуна шен дахарехь шахӀадат юхадалоза. ХӀун маьӀна ду хаьий хьуна? Шен цхьацца къамелехь, вогӀуш, воьдуш, масане цхьацца хӀумангахь, шегара цхьа ширк даьлла, керстаналла даьлла гой, хӀан, ша дин чуьра аравели, хӀинца юха дине ван веза ша, аьлла, юханехь шахӀадат далош. Иштта хӀума ца лелийна, царна юкъахь цхьа наггахь верг ца хилахь, ва вац хьуна. Дика ду тӀаккха. Цкъаллиг цкъа цу тайпа дерг пайхамар дахарехь цхьана а асхьабо лелийна меттиг бийцахь. Бийцахь, хӀан, шегара хӀара дели, ша хӀинца юха дине ван веза, олий шахӀадат далош. Цхьа меттиг бийцахь иштта. Цхьаъ. Оццул дукха болу асхьабаш, тӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадика яр хьаьж деш, Макка йоккхуш воьдучу хенахь цуьнца хилларг 100 000 сов асхьаб. А 100 000 сов асхьабашна юкъахь цхьаъ вар вехьа. Цхьаъ. Цо дира-кх цу тайпа дерг аьлла. ТӀаккха мичара ду и цара дуьйцуш долу дин? Мичара ю и церан юьйцуш йолу церан Ӏакъидат? Мичара ю аьлча-м дийца билгалдаккха хӀума хир ду вай, амма яц и билггал, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, яц и пайхамар Ӏакъидат-м, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я асхьабийн Ӏакъидат а, я церан некъах цкъа а хьакхаелла Ӏакъидат а, улле еана Ӏакъидат а. Бехказло юй, яций, Ӏелимнех къевсина ду, иштта вуьшта аьлларш бу бохуш дерг. Бала бац. Бала бац цу гӀуллакхаца. Къовсамаш-м дукха хӀуманна тӀехь карор бу хьуна. Къовсаме доцуш дерг ислам динехь ал-иджмаъ аьлла яздина долу жайна, Ӏилман агӀо жима евзачунна девзар ду. Ибн Мунзири иджмаъ жайна ду, Ибн Хьазми Маратибул иджмаъ аьлла жайна ду, цхьана том чохь. Цхьа дуттӀа жайна. Том жайна дац, цхьа дуттӀа жайна. Цхьа масех жайна. Иджмаъ, барт хилла. Барт хилла долу, дерриге, берриге Ӏелимнех барт хилла долу хӀуманаш дуй, уьш схьаяздина долу жайна цхьа дуттӀа, цхьа масех жайна бен дац. Иза тӀаккха и цу тӀера дерриге хӀума массеран барт хилла а дац. Ин цу тӀехь иджмаъ хилла ду, Ӏелимнех барт хилла ду аьлла далийна долу хӀуманаш дац, уьш а ду Ӏелимнех юкъа уьш. Цхьаболчара и иджмаъ ду олуш, вукхара дац иза олуш. Цу юкъара цхьацца хӀуманаш масала. ХӀума дац хуьлуьйту вай, и дин жайна иджмаъ хуьлуьйту вай. Барт хилла хуьлуьйту вай. КхидӀа баьӀнашкахь, хӀун баьӀнаш? Эзарнашкахь, тамашкахь яздина долу фикъхӀ жайнаш, иза хӀун ду? Ша берриге къовсам бу. Къовсамаш буьйцуш. И къовсамаш кегош ду кхидӀа дерг дерриге. Ала гӀертарг. Хьайн къовсаме ма ду иза, бохуш дерг, и къовсаме дуккха хӀуманаш ду. И къовсаме ду и дерриге хӀума, хӀара цхьа кӀеззиг дерг доцург. Цундела суна и къовсаме дуй, даций, сан бала бац. Суна бала, берриге сан бала, хӀокхунна бух хӀун бу? ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна дуй, цуьнан хилла кхетам буй? Асхьабаш лелийна церан некъ буй хӀара? И бу сан бала берриге. А кхидӀа хӀара иштта аьлларш бу, вуьшта аьлла хаьа суна буй. И иштта, вуьшта аьлларш хьуна муьлххачу хӀумангахь карор бу, цундела дукхах долчехь. Дукхах долу муьлхха хӀума ахь схьалаьцча, иштта карор ду хьуна. Иштта аьлларш, вуьшта аьлларш аьлла. Цхьаммо ма-аллара. Муьлхха а цхьа хаттар хьалха диллича, хьайна ца хууш делахь, ца хаьа ца олуш. Иштта Ӏелимнех къовсам бу, и мега аьлларш бу, ца мега аьлларш бу, ала боху. Ца хаьа аьлча, нахана хьоьгахь Ӏилма дац аьлла хета, тӀаккха къовсам вайна ма-хаъара массо хӀумангахь бан ма бай. ТӀаккха муьлхха хаттар хьокхехь, хӀай, мега аьлларш бу, ца мега аьлларш бу аьлча, хьан хаттар нийса ма хуьлий? Но вукхунна цунах кхачо йолу жоп-м ца хилла, делахь хьо ца хаьа ца ала кӀелхьарваьлларг хуьлу-кх хьо. Иштта цуьнан дайна, хӀара лартӀахь доцуш долу хӀума ду, лартӀахь боцуш болу кхетам бу, делахь, иштта агӀор дуьстина, и иштта, вуьшта агӀонаш ю бохуш болу некъ бац вайн некъ. Вайн некъ шен бух хӀун бу аьлла хаттар хӀоттош болу некъ бу. Пайхамар лелийна, цуьнан хилла кхетам, асхьабаш лелийна дуй хӀара бохуш болу кхетам, и некъ бу вайн некъ. Цундела кху хьокъехь къовсам хилар ца хилар, бехказло ю, яц, иштта аьлларш, вуьшта аьлларш хилар ца хилар дуьйцуш дац вай. Иза вай кхечара санна къайла а ца кхехьна. И къовсам хилар даиманна вай билгалдаьккхина. Делахь хилча хӀун ду иза? Хилча хӀун ду и къовсам? И къовсам хиларо, и иштта аьлларша, и бехказло яц аьлларш хиларо хӀун тодина кху юкъахь? ХӀун кога хӀоттийна кху юкъахь? Цхьаллиг цхьа хӀума. Цхьаллиг цхьа хӀума. Хилча хӀун ду, аьлча хӀун ду? Ӏелим нах буй, тавхьидангахь яц и бехказло, кхидолчохь ю аьлла? Бу. Аьлча хӀун ду тӀаккха? Хилча хӀун ду? Суна Ӏелим нах хилар дац коьртаг. Суна цара бохучунна бух буй, цхьаллиг цхьаъ-м бац бало. Хьабал бен Ӏа бу баха. Цхьаллиг цхьа бух хӀума бац. Тавхьидангахь яц иза, Ӏибадатангахь ю иза. Мича бух тӀера декъна ахь хӀара? Цхьаллиг цхьа бала бух боцуш. Ислам динехь ю и бехказло. Ислам динехь йолу бехказло ахь. ХӀара тавхьидангахь яц иза, кхидолчехь, кхидолу Ӏибадаташкахь ю иза. ЧӀогӀа хаза къамел ду, нах Ӏехо. Амма далил иза-м дац. ТӀаккха да дац кхин суна цхьа чот йолуш. Вай дуьйцург Ӏилман агӀор цу хӀуманца хила безаш болу ларам бац вай. Иза хила безаш бу Ӏеламнехан къовсаме дерг а, хӀара агӀо, важа агӀо йолуш ю, нийса дерг хӀара агӀо ду, нах важа агӀо тӀе сиз хьаькхна, вай Ӏилман юкъара вайга дӀаяккхалур йолуш агӀо яц. ТӀаккха я иза цхьа емал деш агӀо бац вай буьйцург. Вай буьйцург и схьаэцаре, вай и цу хӀуманна мах лараре я нийса лараре диллича, цу агӀор дуьстича бохуш ду вай. ХӀара къовсам бара аьлла, хьуна хӀокху агӀона, вукху агӀона тӀетовжа меттиг луш долу хӀума и хила дезаш ца хилар. Мелхо бух берг иза хила дезаш хилар, ахь схьаоьцуш дерг. И агӀо ю вай юьйцург. ТӀаккха цуьнга вай хьаьвсича, бац кхин иза. Ахь мел чӀогӀа дийцича а бац кхин иза. Дийца-м дуьйцур ду, я дала дийр ду, хӀокху жайнахь, вукху жайнахь, хьенех, минех, хӀокхо, вукхо аьлла бохуш. Делахь суна бух бац кхин иза. Суна бохург, сайна къастийна бохург дац, ислам динехь бух ловш бац кхин иза берриге а. Бух беза, далил деза цу хӀуманна. Хьенех, минех, хӀора жайна, важа жайна дац. Бух хӀун бу? Тавхьидангахь яц иза аьлла, бух хӀун бу? Цхьаллиг цхьа бух бац. Бух хӀун бу? Мичахь бу бух? Цу ла илаха иллаллахӀ аьлла воцчунна а, и ла илаха иллаллахӀ аьллачунна а пайхамар цхьа бос шегара ширк, куфралла доллушехь хьукм дина аьлла, бух хӀун бу? Мичахь бу и бух? Цхьаллиг цхьа бух бац. Цхьаллиг цхьа меттиг бац цу хьокъехь бало. Балош болу меттигаш, вай хӀинца билгал ма даккхара, Къурайши тайпана ца дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, такфир. Дина дера-кх. Вай хӀинца билгал ма даккхара. ТӀаккха цу хьокъехь ширк даьлларг мушрик хилар, кафир хилар, кхин хилар, бес-бесара дукха аяташ. Къуръан чуьра масала. Уьш далор ду. Я даладо. Дерриге аяташ, и вай хӀинца дийцина долу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла боцуш болу нах буй, церан хьокъехь диссина долу аяташ. Царна диссина долу, я юкъара хьукм дуьйцуш диссина долу аяташ. Вай хӀокхарна инкарло еш стаг а вац. ХӀокхахь дуьйцург, хӀинца, хӀара ахь дуьйцуш долчунца дерригенца ла илаха иллаллахӀ аьлла, пайхамар хӀокху аяташна тӀе а тевжина, хьукм дина меттиг бала бехьа аьлча, я пайхамарна ца довзара и аяташ аьлча, вай тохур ма дийцара, Аллаху аӀлам. Брат, Къуръан чохь аят ма ду иштта боху цхьаммо. А, аят-м дара, брат, цу чохь. Делахь и аят пайхамарна ца хаьара иза. Цунна ца довзара те и аят аьлча? Аллаху аӀлам боху. Муха Аллаху аӀлам? И аят Къуръан чохь дуй пайхамарна ца хаьара аьлча? Сан хаттарх нийса ца кхетта теша, шу дӀа ца хезий теша аьлла. Ю аьлча? Ю, Аллаху аӀлам боху. Ва пайхамарна ца хууш Къуръан чохь аят хила йиш юй аьлча? ТӀаккха боху, ца кхетта хир ву-кх иза аьлла, керлачу агӀор кхето хаьттича аса. Пайхамарна довза а ца девзаш, цунна хаа а ца хууш аят хила йиш юй Къуръан чохь аьлча? Аллаху аӀлам боху цо тӀаккха. А хӀун дуьйцур ду тӀаккха? Пайхамарна ца хууш аят ду, ва нах, хьуна и Къуръан хьанна тӀедоьссина ду мукъане хаьий боху аса тӀаккха? И хьанна тӀедоьссина дара мукъане хаьий хьуна? И Абу ЖахӀлан тӀедоьссина дацарий, и пайхамарна тӀедоьссина дарий, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоьссина дарий, и мукъане хаьий хьуна боху аса? И пайхамарна тӀедоьссина хилча и Къуръан, цунна хаа ца хууш аят муха хуьлу цу чохь? Хьо дуьйцучух кхеташ вуй хьо? А къамел муха ду хаьий шуна? ДӀадолалучу хенахь хилла долу къамел, со гӀехь озавелла, цхьана агӀор зӀе яц аьлла, дӀаеъча дара теша аьлла, хьал тӀеваьлла. Тавхьид, Ӏакъидат аьлча цхьа доккхачу дагахь, гӀехь кхарда кхаьчча, брат, тавхьид-м евза вайн, иш-м вайга дийца ца оьшу хьуна. Аьлла, долийна ду къамел, хӀинца-м дикачий ца кхаьчча хьуна со аьлла, висина со. Ткъа къамеле даьлча, Къуръан хьанна тӀедоьссина ду, и мича доьссина ду, и девзаш вац стаг. И тавхьид чӀогӀа евзаш ву иза. И хьанна доьссина, мича доьссина, и кхеташ вац-кх. Пайхамарна довза а ца девзаш, цунна хаа а ца хууш аят, хьанна хаьа, Аллаху аӀлам, хила там бу-кх. Боху цо, хила дац аьлла, хӀун ду цигахь? Хир ду-кх цунна ца девзина, суна девзина аят хила там бу-кх цигахь, боху-кх. Иштта цу кепара кхетамаш тӀера-м дуьйцур ду хӀуъа, амма шен бало бух болуш, шен бало бух болуш меттиг иза-м балор бац цхьа а. Иштта цу кепара долу юкъара хьал дуьйцуш, я и ла илаха иллаллахӀ аьлла боцуш болу нех, цу кафиршан, церан хьокъехь диссина долу аяташ. Иштта ду-кх хьуна схьа мел далош дерг. Схьа мел далош долу аят. Ванах, тӀаккха хьовсийша, хӀара ахь схьадагардеш долу, схьадалош долу аяташ, хӀорш дерриге а, хӀорш пайхамарна тӀедиссина ма ду, пайхамарна девзаш ма хилла, хӀорш хиллий? Хиллий аьлча, хилла, аьлла, сайгара жоп аса муха лур ду? Догахь Аллаху аӀлам бохуш бу. Делахь иштта жоп луш хуьлуьйту вай цара. ХӀаъ, хилла аьлла жоп луш хуьлуьйту вай цара иза. Хиллехь тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь хӀара аяташ ду, ширк динарг, мушрик, кафир волуш, лоруш. ХӀокху аяташо, Къуръано хӀара боху. ХӀинца хӀокхахь МуӀазера, догахь кхечуьнгара, догахь вукхаьргара, ширк даьлла, куфралла даьлла. ХӀинца хӀокху аяташо бохург дан хьакъ верг, и уггар чӀогӀа деш верг, кхочушдинарг пайхамар вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хӀокху аяташка хьаьжжина, хӀара аяташ пайхамарна девзаш ду тахана и цара далош долу. ХӀокху аяташо хӀара боху, ширк даьлларг, куфралла даьлларг кафир ву боху, цунна и хьукм дан деза боху, хӀинца хӀокху хьенехера дели хӀара ширк, куфралла. ХӀинца хӀара кафир ву аьлла, пайхамар хӀунда ца дина и хьукм, ванах? Лойша цу хаттарна жоп. Дайша цунна жоп деза суна. Дац хьуна цхьа а жоп. Цхьаллиг цхьа жоп. Оха аяташо хьовсийша гуш дац шуна, цхьа деста деш. Аз уьйбаш хьенан къамел царна мохь беттар бу? ХӀокхахь гуш дац шуна, мел къеггина ду аято бохуш дерг. Ду, къеггина ду. ХӀора жахӀилана хуьлу и къеггина. Делахь а, хӀокху аятаца пайхамар иштта Ӏамал йина, хӀокху аято хӀара боху аьлла, иштта хьукм дина, цхьа меттиг бала бехьа? Бац цхьа ах меттиг а. Иштта кхунах терра вай кхетийта аьлла кхечу меттера масал далийча, тохара а вай далийна долу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Къуръан чохь АллахӀ, цу керстанахана дуьхьал кхаьчча, царна оцу гӀортош чу тарш тоха бохуш долу аят далилан лоций, керстаган урс хьакха мегар ду боху. Церан къамелаш ду-кх уьш. Церан нахана хьехамаш беш кепехь дина долу къамелаш ду-кх уьш вайна хаза а хезна. Дика ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел гӀазоташ дина. И дийна волуш кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан асхьабаша мел дина и гӀазоташ. ХӀинца цхьа меттиг ялехь, нис цхьа меттиг, цхьа гӀазот, цхьана керстанца, цхьана асхьабе нисделла цхьа меттиг. ХӀокхахь аято гӀорти чу тарш то боху, иза хӀокху аято бохург кхочушдеш ву со аьлла, керстаг охьавиллина, цуьнан урс хьаькхина. Цхьа меттиг ялехь? Бац цхьаллиг цхьа меттиг. Амма нахана дуьйцуш хенахь, хӀокху хьовсийша, хӀокху аято бохург ца го шуна. Дала бохуш дац и хӀокху меттиг, гӀорти чу то боху иза. Цундела гӀорти чу хьокхуш ду и урс бохуш. И хьакхетам бу. Имам ШиӀиша боху, Ӏела Дела ву Къуръан чуьра аят далош. Ӏела Дела ву боху цара, ахь доьшуш долу Къуръан чуьра аят далош. Амма муьлхачу асхьабо аьлла цу тайпа дерг, пайхамар мичахь билгалдаьккхина иза иштта ду, хӀокху аято бохуш дерг аьлла. Хьавел Ӏеле, хьо хилла тхан Дела, хӀокху аято хӀара боху аьлла, мича меттехь? Цхьа а меттиг бац. ТӀаккха и хӀора шена-шена хетар царна цу аятан тӀаьхьаваьжча, цу Къуръанан тӀаьхьаваьжча, и дин хуьлу я и бардак хуьлу, цунах дин ца олу. И иштта цу кепара и дин схьадеана я схьадогӀуш хиллехь, и тахана вай заман кхаьчна хир дацара. 1400 шаре и даьлла хир дацара. И тоххур кхидолу динаш санна талха а телхина, цхьана новкъахь, цхьана кега а дина, шена луучо шена луург лелош, шена луург юкъа а деш, юкъара дӀа а дохуш, кегийна кхидолу динаш санна, цхьа мах боцуш дӀадаьлла хир дара. Амма ислам дин иштта дац, иштта ловзош дац. Хьо цу аятах иштта кхета, со вуьшта кхета, дониг иштта кхета, важа кхечу кепара кхета. ТӀаккха хӀора нийса бакъ муьлхарг ву вайн цохкахь. Муха къасто вай? Муьлха терза лелош ду кху гӀуллакхана? И дац ислам дин. ХӀокхахь аят ду, гӀорти чу тарш тоха аьлла. Дуй? Ду. Дика ду. ХӀинца кху аято бохург асхьабаш цу аятан дуьхьал бевлла, цара цу аято бохург кхочуш ца деш, Ӏамал ца еш, хила-хила йиш юй? Яц. Яцахь тӀаккха асхьабаш цу аято бохар аьлла, гӀорти чу я лаг кӀела хьайн луучу адаман урс хьаькхина, цхьа меттиг ялехь? Бац и меттиг. ТӀаккха ахь буьйцуш болу кхетам, и телхина кхетам, хьан кхетам, и телхина кхетам бу, я хӀокхахь дуьйцург кхин хӀума ду? Изза хӀокху вай дуьйцуш долчун хьокъехь аяташ даладо хьуна Къуръан чуьра. Хаддаза, хьан лергаш дӀа а даллал аяташ даладо, ширк даьлларг, куфралла даьлларг кафир ма ву иза бохуш. Дика ду. Къуръан дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ду иштта цу маьӀне. Ширк даьлларг, куфралла даьлларг кафир хилар дуьйцуш. Цу маьӀне ду Къуръан дерриге а. ХӀинца и аяташ ахь ца далийча, хӀан, Къуръан ахь схьакходийча хьан кхачаме ду хьуна суна. Делахь хӀокху Къуръан чуьра цхьа аят, хьайна лууш долу аят билгалдаккхий. ХӀокху аятан тӀе а тевжина, хӀокху меттехь хӀокху асхьабо Я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху меттехь, хӀокху асхьабаца, цуьнгара ширк ма даьллина, куфралла ма диллина, хьо кафир ву, хьо мушрик ву аьлла, цуьнан бехказло ца юьйцуш, хьукм дина, цхьа меттиг балабе аьлча, ах меттиг бац бало. ТӀаккха хӀара бардак ю кегош ерг, я ислам дин ду иза, я пайхамар некъ бу иза, уллий бац. Уллий бац пайхамар некъ, я асхьабийн кхетам. Шайн кегош йолу бардак ю. Цу юкъахь хир ду, Ӏилман агӀо вай диллахь, цхьацца Ӏелимнаха аьлларш, ца аьлларш, жайнеш уьш вай ма-аллара. Уьш массо хӀумангахь ала мегар долуш дерг. И доцуш, къосаме доцуш барт хилларг вай хӀинца ма дийццара, цхьа кӀеззиг жайна бен дац. Цхьана том чохь, цхьа масех жайна бен дац. Цхьа дутӀ. КхидӀа дерг и дерриге ду къовсаме. Амма и къовсаме дара аьлла, и нийса ду, и мегаш ду боху маьӀна ма дац. Къовсаме-м эшаре ладогӀа ца догӀа, мегар ца мегар ду. Къовсаме-м банк агӀо рибаш леладар ца леладар цу хьокъехь, къовсаме-м дукха ирчу хӀуманаш тӀехь карор бу хьуна и къийсамаш-м. ХӀара дац коьрта дерг. Коьрта дерг бух хӀун бу хӀокху гӀуллакх. Буй бала бух, бац, бацахь дац иза. И хьан къовсамца хьайна дитахь иза. И хьайн дерриге хьайн агӀонашца хьайна дитахь иза. Ислам дин иза бух тӀера. Къуръан чуьра, хьадисера, асхьабийн кхетамера цигара хила дезаш ду. Дуй цигара дало? Цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цхьаллиг цхьа хӀума, нийса цхьа масала-м дац дало. Вай ма-аллара, хӀара аша далош долу аяташ пайхамарна ца довзар те аьлча, Аллаху аӀлам бохуш Ӏаш бу хьуна. И аяташ пайхамарга дистина ду дац ца хууш. Ойла еш. И аяташ пайхамаре дистина ду дац ца хууш болчу нахе ахьа хӀун дуьйцур ду тӀаккха? Цундела вай хила безаш болу некъ я довза дезаш дерг, и далош долу аят далахь, я и дуьйцуш долу хьукм далахь, я и деш долу хьукм далахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хӀара кху кепара, я цхьана асхьабо. Вай дийца даьккхина хилларг, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцург, и ла илаха иллаллахӀ аьлларг, цу шиннан хьукм дарехь цхьатера лаьрра и шиъ. Лаьрра бахахь, ас цхьа хӀума ца боху, ахь цхьа масал далийча хьуна суна. Ас шолгӀа кхин цхьа масал аьлла, ас шолгӀа масал ца доьху. Айса мел дуьйцучун со къера а хуьлу, нийса цхьа масал суна даладахь цу гӀуллакхана. ХӀокху хӀуманна хьокъехь, хӀинца кхунна хьокъехь доьссина, цхьа аят доьссина хилла хӀума а доцуш. ХӀара вай билгал хӀунда доккху аьлча, ширк, куфралла даьллачун, деккъа цуьнгара даьлла долчу ширкан, куфраллин тӀе а тевжина деш ду цуьнан хьукма. Ма боху цара, баха тӀаккха, иштта и даьллачуьнгара деккъа ас тӀе тевжина пайхамар хьукм дина. Амма цу хьокъехь, нийса хӀокху хӀуманна хьокъехь, керла аят доьссина пайхамар хьукм динехь, хӀара кху юкъе ца доьду. ХӀара кху юкъе ца доьду. ХӀинца цхьаммо, цхьа Далла дина, цхьа, цунах дерг вай билгалдаьккхича, кху хьокъехь Далла тарлуш дерг вай кхеташ долун дела дуьйцу вай хӀара иштта. Иштта вай билгалдаьккхича, вай цхьа шолгӀа агӀо юьйцуш дерш аьлла, кего меттиг ца битархьама билгалдоккхуш ду вай хӀара. ХӀокху хьокъехь, хӀокхахь цхьа хӀума даьллехь, кху хьокъехь аят доьссина, пайхамар хьукм динарг, хӀара вай дуьйцуш долчух ца дуьйцу, хӀунда аьлча хӀокхахь пайхамар шегара ца дина иза. Вуьшта аьлча, пайхамара цуьнгара даьлла долчу куфран тӀе тевжина, ширкан тӀе тевжина ца дина иза, Делера беанчу хааман тӀе тевжина дина иза. ХӀара кхин хӀума ду, хӀара вай дуьйцуш долу дерриген юкъа догӀуш дац иза. Амма ширк, куфралла даьллачун, цуьнан и хьукм хьолехь деш дуй, далахь тӀаккха, хӀокхахь цхьа аят доьссина доцуш, дина хила дезаш ду иза. Далла дехьа цхьа масал. Вайша мел дуьйцучу тӀера, хӀокху мел дийцинчу тӀера вай юхадовла вайша тӀелоцу кхунна цхьа масал цу гӀуллакхана даладахь. Бац цхьа меттиг. ТӀаккха кхидӀа хьайн кхетамаш тӀе а ийзош, я хьайна хетарш хьалха а дохуш, ахь цига кегош долу аятший, хьадисший, хӀокхахь хӀара аьллий, вукхахь кхин аьллий бохуш дерг, и дерриге Ӏилман чоьхьара къамел дац. И Ӏилман арахьара къамел ду иза, и дерриге. Аяташ, хьадисаш-м ду дера дукха а. И аяташ, хьадисаш далош боху нахам эшар хьанал ю. Хаьий хьуна иза? Аяташ, хьадисаш даладо эшар хьанал ю аьлла. Аяташ даладо хьуна Ӏела Дела ву аьлла. Кхин хӀун хила деза хьуна? Цундела, ахь аят далийнера аьлла, иза коьрта йолу Ӏалашо яц цигахь. ХӀара аят кхуза догӀуш ду я дац, ахь далийча, хӀара хӀокхуьнан нийса далийна бохург ма дац иза. ХӀара кху кепара асхьабаша лелийна хӀара, иштта меттехь далош аьлла. Цу кхетамна тӀера схьаэцна хила дезаш ду иза. Цу кхетамца царна Дала дехьа далахь. Цхьа меттиг, боху вай, юха тӀаккха. Цхьа меттиг. Цу гӀуллакхана балийчхьана, кхин шолгӀа меттиг вай цу хьокъехь беха ца боьху. Кхин шолгӀа меттиг вайна эша ца оьшу цу хьокъехь. Цхьа меттиг. Цундела кхуза кхо вайна дуьйцур дерг, я дийца леринарг хӀокху чурхах, и ислам дин, хьо цу ислам дине веана лара, бусулба дин тӀеэца лиъча, ахь дан дезарг, я ахь хӀун дича, хӀун аьлча, хьох бусулба хуьлу, и довзуьйту цо кхузахь. ХӀара коьрта аьлча, дукха чӀогӀа коьрта ду. ХӀунда ду коьрта? Юха а вай хӀинца хӀара бийцина болу, вай хӀоттийна болу хӀара хьалхара бух хӀокху гӀуллакхана, хӀокху бух тӀера арахьара кхетамашца наха хьуна мурджиахо аларна тӀера дӀадаьлла, хьуна жахмит олуш тӀедаьлла гӀуллакх. ХӀоккхахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин тӀеэца лууш тӀевеана волу стаг хӀун дича, я цо хӀун аьлча и бусулба ларар? Далилаш даладо вай хьуна цхьаъ а, шиъ а, 10 а, масала. ХӀинца дика ду. И далилаш далийна, ас далилаш тӀе, ахь боху, хӀара аьлларг бусулба ву. Хьо жахмит ву боху тӀаккха цара. Ойла е аша. Мича кхаьчча хьал? Мича даьлла хьал, ойла е аша цу гӀуллакхана? Ванах бусулба хилла хӀун дан деза ас тӀаккха? Пайхамар хӀоккхахь хӀара хӀума динарг, хӀара хӀума аьлларг бусулба ларар. А аша, ас и аьлча бусулба тӀаккха кхачо яц, тоьаш дац иза боху. Суна оьшуш дерг шу дин дац, суна оьшуш дерг пайхамар дин ду. Мича тӀехь ву со тӀаккха харц? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба лоруш хилларг, хӀара дешнаш аьлча, я хӀара хӀума дича пайхамар бусулба лоруш хилларг, цо ма-ларрара стаг ас бусулба лаьрча, сох жахмит хӀунда хуьлу ванах? Муха хуьлу иза? ХӀун дин ду иза? Муьлха Ӏакъидат ю иза? Яц и пайхамар Ӏакъидат я цуьнан дин а, цуьнан некъ а, я асхьабийн кхетам а. Уллий а. Шайн цхьа дин хир ду-кх шу? Шайн ойланаш, шайн хьекъалш, шайн кхетамаш, шайн дегӀан лаамаш, шайн хьежамаш цхьа вовшах тоьхна. Ца хаьа суна шу коьрта чохь дерг. Амма суна билггал хаьа, шеко цу хьокъехь я йоцуш, хӀара пайхамар дин даций, я и асхьабийн кхетам, церан некъ а баций, церан дин а и даций. И-м хаьа суна шеко йоцуш. Со хьуна дало дуккха а далилаш ду, хӀара дешнаш аьлча, я хӀара хӀума дича, стагах бусулба хуьлу. И бусулба пайхамар иштта бусулба лаьрра стаг аьлла. ТӀаккха ахь цхьа кхин элп, цхьа элп, дош-м дуьйцур дац, цхьа элп сов ца доккхуш, и пайхамар диннарг, цо стаг бусулба ма-ларрара, хӀара хӀума дича, я хӀара хӀума аьлча, стаг бусулба хуьлу, ахь аьлча, хьо жахмит ву хӀинца. Хьо мурджиахо вац, хӀинца хьо жахмит ву. Ойла е аша, мича кхаьчча хьал тӀаккха. И кхетамаш болуш болу нах а, уьш тӀаккха нисбелларш, чӀогӀа Ӏакъидат ерш, уьш керсти бусулба къастош берш. Делера хаам бохуш бу, ца хаьа суна царна хӀун ду дерг. МаьӀаш йолу чӀогӀа берш уьш болуш. Иштта ду-кх хьал. ТӀаккха эхь ца хеташ, пайхамар суннат, пайхамар диннарг бидӀат, догахь бидӀат даьлла стагера бохуш, цхьана цхьа дика дӀакегийча, бидӀат доцуш, я дика дӀакегийча, Ӏеламнех дика къовсаме долуш, дика дӀакегийча, цхьа иштта долчу хӀуманна тӀехь доккха а дой, лелаш болу нах бу. ХӀара хӀун бидӀат ду тӀаккха хӀокхахь дерг? ХӀокхул доккха хӀун бидӀат ду цхьана а меттехь? Цундела и ду-кх кху чурхана юкъахь вайна довзуьйтун дерг. ХӀун дича, и бусулба хила хӀун дан деза ахь? Ӏилман агӀор, суннатехь, я Ӏилманга диллича, цу хьокъехь къовсаме дерг а цхьаьна, муха хуьлуш ду, мича гонахьа ду. И бусулба лара, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлха хӀуманца ларар и бусулба бохуш дерг а, и довзуьйту кхуза. Цуьнах нийса кхетар, и нийса довзар, хӀара вай хьалхара хӀоттийна болу бух цуьнан биллира, хӀокхунна тӀедахка, хӀокхунах нийса кхачо йолуш кхетийта, хӀара чӀогӀа коьртаниг долун дела. ХӀара дукха чӀогӀа вайна юкъахь лазаме дерг а долун дела. Дукха чӀогӀа вайна юкъахь лазаме дерг. Дукха чӀогӀа вайна юкъахь лелаш дерг. ХьастагӀа дарсехь академи чуьра вай ма-дийццара, и бусулба, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаг бусулба лоруш хила долу хӀуманца, ахь стаг бусулба ву аьлча, хӀокху хӀуманца, масала, пайхамар стаг бусулба ларар, ахь бохучун бух бала бу ахь. ТӀаккха хӀара хӀума динарг, я хӀара хӀума аьлларг бусулба ву-кх ахь аьлча, хьох кхарда кхаьрча, хьох бела а буьйлуш. Хьовсийша, долчо хьадисехь шорта бусулба нах ма бу вайна. Баша ца беш. Ванах, шу ца дешарг, и пайхамар некъ, цу суннат дуй, кхечу мукъане дуй шу? Шу кхетаме диллича, аша бохуш йолу бехказло яц бохучун тӀедоьгӀча, шу хӀинца кафирш хуьлуш дуй а хаьий шуна? Хьо гӀеш стаг вац, уьш шайн болх беш бу. Башха ца беш, кхарда кхаьрдаш, бела а боьлуш. ХӀокхо-м шорта бусулба нах ма хуьлу тӀаккха-м. ХӀокхо-м, и аьлчахьана, бусулба хуьлу ма боху тӀаккха-м хӀокхо-м. Ас ца боху, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дешахь, таллахь, хьажахь. Цу ширкалли, куфралли, тӀагӀуталли чохь луьйчуш хилла болу нах а, хьан тӀебаьхкича пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара доьхуш хилларг, царна хоттош хилларг хьалха долу хаттар хӀун дара? Хьажахь, тахана аша буьйцуш долу белхаш мича меттехь, мичахь цхьа меттиг ялийна пайхамар, иштта цу кепара кегийра иза алий. Ислам дин тӀеэца аьлла тӀевеана стагера, хӀинца тахана вайна юкъахь лелаш болу кхетамаш царна пайхамар хеттарш хӀиттийна. Я хӀара кхетамаш ду, важа дац, бохуш кегийна цхьа меттиг. Цхьа меттиг! Ах а бац иштта меттиг. Цхьа а хӀунда буьйцур бара. ТӀаккха хӀара иштта ду-кх аьлча, бела а хьох буьйлуш бу, кхарда а хьохкеш бу, жахмит хьо ву-кх. Ойла е иштта цу белхан тӀаккха. Мел доккха питана ду. Ма-дарра аьлча, Ӏилманах ма-аллара, стаг шена ца девзачу хӀуманна мостагӀа хуьлу бохуш дерг ду-кх. Шаьш дуьйцург девзаш, кхеташ бац, тӀаккха и вукху агӀонна мостагӀий бу-кх. Ай, мостагӀалла а цу нийсонца ду церан, цу бакъонца, цу пайхамар суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхарда а цунах кхаьрдаш бу уьш, бела а цунах буьйлуш бу уьш. А цара баккхий тӀе и кхардар, велар и динах ма ду. Динах кхардар, динах велар. А иза куфралла ма ду. А куфралла даьллехь бехказло ма яц баха. ХӀинца церан къамел царна вай хьалаьцна дуьстича, уьш кафирш хуьлуш бу цӀенна. ЦӀенна кафирш хуьлуш бу уьш. Церан кхетаман тӀе тевжина вай хьукам дича. Цаьрга диллича. Цара шаьш шайна дан дезаш долу хьукам ду иза. Иштта ду хьал. Цундела хӀара хьалхара бух бара вай юха кху чурхан хӀоттош, кхуьнаха кхидӀа вайна кхета атта хир долуш. Ткъа кхидӀа жайна дӀадоладар-м ца нисдели вай, хан яьлла, дахдели дарс. ТӀаккха, иншааллахӀ, тӀедогӀу дарсехь жайни тӀера могӀа дӀабеша болош, цу чурхан бухахь кхо билгалдоккхуш дерг и довзуьйтур ду вай. ТӀаккха тхо сенна кху тӀехь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.